Soy Teresa Guixeres Esteve, pediatra especializada en cardiología infantil y trabajo en el Hospital IMED de Valencia. Un soplo es un ruido que podemos oír cuando auscultamos al niño. Es un ruido que se genera por unas turbulencias de la sangre al pasar por las cavidades cardíacas. En principio, un soplo no tiene por qué ser una enfermedad, simplemente es un ruido. Ese es el soplo que llamamos inocente, funcional o vibratorio, porque es, como hemos dicho, la sangre vibrando a través de las cavidades, pero que son cavidades normales y que funcionan correctamente. Lo que pasa es que en pediatría es muy frecuente porque el corazón de los niños va más rápido, especialmente cuando están enfermos, cuando tienen fiebre o están nerviosos. Cuando un niño tiene un soplo debe de ser estudiado porque si bien puede ser funcional, también puede ser patológico. La forma de ver si es patológico realmente es una ecocardiografía. Ahí podemos ver las estructuras del corazón, si hay alguna válvula que funciona mal o si hay alguna comunicación entre cavidades, algo que justifique ese ruido que oímos al auscultar. Un niño que tiene un soplo y ha sido estudiado en cardiología pediátrica con una anamnesis correcta, una exploración física, un electrocardiograma y una ecocardiografía, si todo es normal, puede hacer vida completamente normal sin una restricción de la práctica deportiva. Si el soplo es patológico, nuestro equipo puede asesorarle de qué actividades puede realizar.